Reit, dyma yn cychwyn weekend, mae Llanast y beir ar nos Wener. Efo Myrdin ap Dafydd yn trio cadw trefn ar yr holl feir, felly mae rhyw kind of stomp, talwn beth. Dyna dwi'n ddyfalu, dwi'n cweit o siŵr beth dio. Ond dwch yma i weld, a dwi'n siŵr fydd o'n gret. Dwi'n antgonwy, diawl da. Iawn, mae ni fan hyn, Caffi Contessa. 2 o'r gloch ar y dysadl, 26. Mae gen ti Llanast Llanrwst yn gwneud sesiwn stori a chan i blant. Rhywbeth neis i'r teulu i gyd, a rhywbeth safonol sy'n ni'n tybio. A wedyn, mae hyn yn digwydd. Dwi'n sefyll o fel yn y cloc am hyn am ddim rheswm o gwbl. Yn sôn am sesiwn Llanast. Crwydrwch y tafarndau i glywed amrywiaeth o gerddoriaeth Cymraeg gyfoes. Dwi'n beth yn hyn, ond mae'n cwrw de, a music, a hwyl a sbri. Na ni de, be gyd i well. Reit, fan hyn hwn. Reit, fel mae'r diwrnod yn mynd i'n blaena, a mae'r bias mynd lawr. Mae gen ti amrywiaeth o gigs wedyn yn y nos. Yn pen y bont, mae gen ti Sian Miriam a Gwyneth Glyn yn canu'n ddel am 8 o gloch, am ddim. A wedyn, yn fan hyn, yn y New Inn, mae gen ti Eryl Prys a Mr Hugh yn canu chydig bach llai del am 9 o gloch. A wedyn, da ni'n symud ymlaen yn rhywle arall wedyn, dwi'n siŵr lle. Dwi'n mynd i'r edeg hwn de. Wedi cael. Ta waith, pen y bryn di hwn ar y sgwar, not to be confused with pen y bont, y bont. Yn fan hyn, am 10 o gloch, mae Jen Jeniro, a Sen Segur yn chwarae fel uchafbwynt yr wyl. Yr un pryd ar gig yma, mae'r Moniad yn chwarae yn Llew Coch. Dwi'n gwybod, dwi'n ein gwaith. Ond dyna ni de, Llanast Llanrwst, f***ing gret. Reit, dos ar un eitem hanner call erioed i bod ar Llanrwst, heb shot o'r bont. Gwywch ar y bont, uffon y bont. Ta waith. Da ni'n mynd i wybod tan y golygu, ond os dwi di endio fyny'n dweud dim sens o gwbl am yr wyl yma, wellwch chi fynd ar y wefan llanastllanrwst.org i ffeindio allan gwybodaeth go iawn am y peth. Cys, mae'n cachu fi bod yn dweud. Ond ewch ar fanna de, a mwch chi ffeindio allan beth i'r crac go iawn de. Right, that's it from me. Toodle pips, and I. Cwmwch o fo.